kuya. Happy birthday. Happy birthday. Kuya Tantan. I love you. Miss you, kuya. 22 ka na. Dagdag na naman ang edad ni kuya. Kuya, happy birthday to si Bunso. Ito, may sakit pa rin. Sakit pa rin si Henry. Kuya, ingat ka palagi dyan. Hi, kuya. Hi, kuya. Hi, kuya. Mahal na kayo ni Mama, Papa, Junjun. God bless. Magpakabait ka palagi. Magdasal ka palagi, kuya. Happy birthday. Love you. Mama, mama.